Jilu men ko ikōṇaan kōnono kaki ilo jọteen rainin. Āinwōt aō ba limited awa kein, ij kajjioñ ittōn lo wa eṇ bwe en wōr iien ñan kōjeraaṃṃan ri tōl rein, im barāinwōt en wōr iien ñan ad observe tok iiō ekāāl 2020. Im juon iaan buñtōn ko reṃṃantata ñan koṃeañ ri tōl im ñan kōjeañ aolep ri Kristian. Jej aikuj jeḷā pojak. Juon naan ekkā ad kōjerbale. Naan eo ej ba, ñe kwōbane kwōn ba. Aolep ṃōk ba naan in, ñe kwōbane kwōn ba. Yep. Ikōṇaan wōt naan in ilo ad pojak in deḷọñ juon iiō ekāāl. Im ña iar itōmak naan eo eṃṃantata im ejejjet tata ñan koṃeañ ri tōl im ñan kōj aolep eñin. Ñe kwōbane kwōn ba ñan e. Aolep ṃōk ba, yep. Eṃṃan naan eo jinoin an men eo. Aolep iien jeḷā ba ñan doon ke armej ro kwōj ba ñan e emaroñ bane. Ak ilo ad deḷọñ iiō in ekāāl 2020, āinwōt jet ri tōl, jabdewōt men eo kwōbane, ba ñan e. Amen. Jet iien ij call e doon, text e doon. Ak kōjeañ ukōte bwe iiō in ekāāl, jabdewōt men eo jebane, jen kūr ñan e. Amen. Ba ñan e. Anij emaroñ ke men otemjej. Jete tōmak en ba amen. Kōjeañ unin an elōñ ri tōl struggle, reḷak bane juon men, ijellọkin bwe ren ba ñan Anij, rej ba ñan ro jet. Eṃṃan. Ak kwaikuj ba ñan e ṃoktata. Amen. Kōnke e emaroñ ke men otemjej. Iiō 2020, āinwōt aō ṃōttan wōt jejjo awa kiiō. Jej jab jeḷā ta eo enaaj waḷọk ilowaan. Ewōr ke naan men eo? Jeḷā. Ijoke iiō in ej itok guarantee elōñ men ko reppen kwōnaaj iiooni. Jete tōmak en ba amen. Iiō in ej itok. Ejjab lōñ men ko reppen wōt renaaj waḷọk ñan eok. Ak enaaj bar lōñ men ko reṃṃan im rekōjeraaṃṃan ñan kwe. Āne bar ba. Ejjab lōñ wōt men ko reppen. Ak elōñ men ko rekōjeraaṃṃan. Elōñ men ko reṃṃan Anij ej kōpooji ñan kwe. Amen. Im ke ij ba ñan kwe, ejjab ñan ri tōl rein wōt, ak ñan kōj aolep lowaan ṃwiin. Elōñ men ko reṃṃan, elōñ men ko reppen, elōñ men ko rekajjakjak. Elōñ naan in kōrraat, elōñ naan in baeḷae. Ij guarantee eok kōn e. Kwe make kwōnaaj kōṇaan kaṃōj eok. Kwō jab kōṇaan wōnṃaanḷọk wōt ilo kain mour in. Āinwōt juon ri tōl an Irooj. Kwōkōṇaan give up. Jete enaaj give up? Amen. Jete enaaj wōnṃaanḷọk wōt en ba amen? Amen. Ṃōṇōṇō. Meto in ṇa etan 2020, elōñ kōto, elōñ ḷañ, elōñ ṇo ko reḷḷap. Ak kwōn ba ta, ewōr juon men eṃṃan. Ṃokta jān ad itok wōt ilo meto in ke, ewōr juon captain. Im captain in ejeḷā, ejjeḷā ṇa etan Jisōs. Amen. Amen. Eḷaññe kwōnaaj kōtḷọk bwe en captain in waan eo aṃ ilo meto in 2020, meñe elōñ ḷañ ko reḷḷap, ak ewōr juon aenōṃṃan epād ilo būruōṃ. Kōnke kwōjeḷā wōn eo ej captain in mour ṇe aṃ. Amen. Ilo meto ej aikuj wōr men kein. Ilo men ko an mour in, aikuj wōr kōto bwe en kōṃṃan ṇo. Aikuj wōr ḷañ. Men kein rej aikuj waḷọk. Ejjeḷọk oktak jān mour in Jetōb. Elōñ ri kōnā rej kine alke in aer. Ewōr in an ej āinwōt waan jerakrōk. Elōñ rej barāinwōt kine naan kein. Jej āinwōt juon wa eo ej jerak ilo moto in aitok im pen. Elōñ naan ko rekōmmetak āinwōt aō ba, rekajjakjak, rekapelpel, ak kōtḷọk bwe Jisōs en captain in wa ṇe waaṃ. Amen? Amen. Jān captain in, ejeḷā tarpeto in, ejeḷā ta ko rej waḷọk. Eṃōj an letok ñan kōj kōṃṃan Anij Jemān eo ilañ, ṇa etan Baibōḷ ak naan ko an Anij. Amen. Amen. Ilo naan eo an Anij ej letok elōñ kōmeḷeḷe, kilen im dāpḷọk jerbal in ak tarpeto in ilo an ettōr, ilo an iiō in ej pojak in pedotok. Jilu iaan men ko reḷap jān an kōjerbali jọteen rainin ṃokta jān ad deḷọñ 2020. Nōṃba juon, men eo ṃoktata kwōmaroñ in ḷōmṇak āinwōt juon ri tōl, āinwōt juon ri eklejia, āinwōt juon ri jerbal ñan Irooj. Men eo eaorōk tata im ej aikuj in pād jinoin tata. Ṃoktata ej Anij. Amen. Amen. Anij ṃoktata. Baibōḷ ej, ilo aṃ elōñḷọk bok eo jinoin tata im jebta eo ṃoktata, eoon eo jinoin tata ej ba, ilo jinoin Anij. Anij ṃoktata. Ñan koṃeañ ri tōl ro, kwaikuj in jino ippān Anij ṃoktata. Ta meḷeḷein in jino ippān Anij ilo iiō in? Eṃ, ikōṇaan bwe jen lale āinwōt aō kar kōnono ñan eklejia in ilo Waimea. Ri pād ilo Solomon ej kaalikkar ilo Jabōn Kōnnaan ko, jebta 3, eoon 6. Aolep elōñḷọk Baibōḷ ko aer ṃōk. Men eo ṃoktata in Anij. Ej aikuj in jino eo ṃoktata ilo aṃ jinoe juon jerbal ilo jerbal eo. Lale kwaar men eḷap jān Anij. Kwaikuj in jino ippān. Eo ṃoktata kwōj aikuj kepaake. Jabōn Kōnnaan ko 3 jebta im 6 eoon, ke eṃōj aṃ loe kwōmaroñ ba amen. Kōjeañ ej riit ippān doon ilo juon ainikien clear im eḷap. Jabōn Kōnnaan ko, jeje in ri mālōtlōt Solomon. Al ko remejaja, Ecclesiastes, Jabōn Kōnnaan ko, jeje in ri mālōtlōt Solomon. Eo ekar jar im ba Irooj en leḷọk ñan e mālōtlōt. Im Anij ear grant e request eo an, ear leḷọk ñan e mālōtlōt. Jabōn Kōnnaan ko jebta 3, 6 eoon, jete eṃōj an loe en bar ba amen. Āinwōt kōmij ṃōkaj jān ña. Riiti ṃōk, mejje ia. Kwōn kwaḷọke ilo ukok eo ṃokta ilo iiō ko aṃ otemjeḷọk, im e, Anij, enaaj ba kajjien iaḷ ko aṃ. Kwōjeḷā juon president, ṃokta jān aṃ kōṃṃan jabdewōt, kwaikuj kepaak Anij bwe kwōn tōl aolepen jar ko rej ḷoor eok āinwōt juon president. Kepaak Anij. Kōmij bar riiti ṃōk āinwōt eṃṃan ukok ṇe kōmij riiti ijeṇe. Baj riiti ṃōk bar juon ṃōk. Keememej Irooj ilo men otemjej kwōj kōṃṃane. Im e enaaj kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe. Part eo aṃ ṇe, keememej Irooj. Ilo ukok juon ej ba, kwōn kwaḷọk. Ilo kajin English, ebooḷ ṃweo ñan meḷeḷe. Im ikar kajjioñ in bōktok meḷeḷe kein bwe kōjeañ en lale. Ba juon, ri pālle raṇe rej ba, acknowledge. Kwōn kwaḷọk. Ṃokta jān aṃ bōk kōjeraaṃṃan, kwōj aikuj kwaḷọk, kwōj aikuj kepaak Anij ṃoktata. Bar jet meḷeḷe. Meḷeḷe nōṃba ruo, kwaḷọk ej meḷeḷe jeḷā kajjien. Ke Solomon ej ba, kwōn kwaḷọk ej meḷeḷe kwōn jeḷā kajjien. Nōṃba jilu, lukkuun epaake. Im āliktata, Ejjab jeḷā wōt, ejjab lukkuun epaak wōt, ak ej ba, im jemjerā ippān. Kwōjeḷā ñe kwōnaaj jemjerā ippān Anij, kwōmaroñ ke men ko reppen ilowaan iiō in. Amen. Amen. Eḷaññe kwōban jemjerā ippān Irooj, ekwe kwōbane. Kōjeañ ej bar rọọl ñan naan ṇe, ñe kwōbane. Ba ñan e. Kwōn follow e. Ñe jenaaj koba aolep meḷeḷe kein ippān doon. Eñin. Ilo an Solomon kwaḷọk meḷeḷe in, naan ṇe ilo Jabōn Kōnnaan 3 jebta 6 eoon. Ej ba naan in, kwōn epaake, kwōn jeḷā kajjien, kwōn jemjerā ippān Anij ilo iiō ko aṃ otemjeḷọk, im e Anij enaaj jinete iaḷ ko aṃ. Kwōjeḷā ke Anij ej jinete, woo! Wow! Kwōnaaj kōtōprak jerbal eo jet eo kwō kōṇaan. Amen. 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 Iar roñjake juon bwebwenato, juon ri-Amerika ear loklok Argentina im rekar kajjitōk ippān ri-Amerika in. Etke ta unin an eṃṃanḷọk North America jān South America? Im ḷein ear uwaak, uwaak in an ḷein, im emaroñ ke unin kōnke ri-Jipein ro raar ilọk ñan South America, eḷaññe raar itōn ta, kappok gold. Ak armej ro raar ilọk ñan North America, raar ilọk bwe ren kappukot Anij. Jeḷā rainin North America ej jeraaṃṃan. Ej ṃool ke? Ej laḷ eo superpower. Ebajjeet kōnke armej ro me etto raar ilọk ñan e bwe ren ejjab kappok gold. Pukot Anij ṃoktata. Ebooḷ armej rainin rej kappok gold. Kwōmaroñ ba ejjab kappok gold. Gold ej represent e wealth. Jeraaṃṃan. Ej ṃool ke? Ewōr juon eṃṃaan iar roñjake bwebwenato in kōn e. Ḷein ekar itok ñan Amerika kein im jikuuḷ im ekar wanlōñḷọk, wanlōñḷọk, wanlōñḷọk. Woo, bōk PhD degree eo an. Taktō ilo field eo ekar katak ie. Rọọl ñan Mājro. Ba ñan friend ro, ḷōṃa, kōjeañ itok kōjeañ celebrate bwe ña eṃōj aō tōpar kōttōpar eo aō. Elōñ aō PhD degree. Ereañ aō Korea, Dad, kadek aolepen buñūn eo. Im ba, bōk ñan ṃaanḷọk raar. Etan eṃṃanḷọk, iaḷ eo rej ba iaḷ ñan mej, ḷōṃaro raar kūr. Im juon iaan ḷōṃaro ekar luuji mour eo an, ej ḷein me elōñ an PhD degree. What a waste! Jeḷā ḷọk unin an jikuuḷ, ej ṃool ke? Solomon ej ba kwōn kwaḷọk e āinwōt jet ri tōl. Aolep iien, ejjeḷọk bwe kōmeañ kwaḷọk kōmeañ rikaki eṃṃan. Kwaikuj kwaḷọk Anij bwe e ekar kāālōt kōmeañ through armej rein an bwe ren uti kōmeañ. Kwaḷọk e ilo iiō in ej pedotok. Ṃōttan juon wōt aō awa tok im kōjeañ. Nōṃba 1 ṇe. Okay? Likūt Anij ṃoktata ej juon buñtōn ṇe ṃaanḷọk ñan tōpar juon iiō eo eṃṃan im juon iiō eo ekōjeraaṃṃan. Jete kōṇaan bwe en lo juon iiō eṃṃan im iiō ekōjeraaṃṃan ke kōṇaan? Kwō kōṇaan ke? Amen? Amen. Likūt Anij ṃoktata. Amen. 1 minute. Bwijin eoon imaroñ kar kōnono kaki ak āinwōt aō ba elōñ iien kein ad, kōjeañ jab wōj ñan nōṃba 2. Resolution nōṃba 2. Bōk kapilōk jān ro jet. Kwōn jab wōj ñan armej ro through ba. Bōk kapilōk jān ro jet. Kwōjeḷā men in ke, ej juon iaan problem ko reḷḷap ippān elōñ ri tōl. Reñak, rejaje, rejjab kōṇaan bōk kapilōk. Jabōn Kōnnaan ko jebta 15 ej bukun eo. Kōjeañ ej pād wōt ippān ri mālōtlōt in Solomon bwe kōjeañ kōṇaan bwe kōjeañ en mālōtlōt ilo 2020. Amen. Im kwōjeḷā ñe epād Anij ilo mour ṇe aṃ, kwe ri mālōtlōt. Emaroñ ejjeḷọk kobban bōjọ ṇe aṃ, ak Wōn jān mālōtlōt, eḷaññe kwōj lo Kraist ilo mour ṇe aṃ. Amen. Bōk kapijuknen jān ro jet. 15 jebta, im 22 eoon. Kōjeañ bar riit ippān doon, elōñ ṃaan wōt ñan 15 jebta ej ilo bok ṇe wōt. Im 22 eoon. Jete ej pād wōt ippān en ba amen. Jete ej iọkwe Irooj en ba amen. 15 jebta 22 eoon, im jab loe kwōn ba amen. Eb, Jeia jen riit kiiō. Juon naan in Jeova. Kwōn eọroñ naan in kapilōk ko joñan wōt aṃ maroñ. Innām kwōnaaj jeraaṃṃan. Jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Iṃōn lo kōn peier. Ekōṇaan jeraaṃṃan. Jete ekōṇaan jerata? Oktak pein. Ro ej ti, kōṃṃan ro ej ti. Ekōn ṃōtta jān wāween. Oktak pein. Aolep majority rekōṇaan jeraaṃṃan. Unin ad wōj itok ñan jikin, juon iaan wōt bwe kōjeañ en jeraaṃṃan. Unin an elōñ rej bubro ñan mainland, kōnke rekōṇaan bwe ren jeraaṃṃan. Jeraaṃṃan ej juon men eo jej pukoti. Ak Solomon ej ba naan kein, āinwōt ej ba, Solomon ri-jeraaṃṃan. Kiiñ kijō in. Elōñ ṃweiie. Elōñ waan. 1000 pāleen, ejeḷā juon eṃṃaan ilo laḷ in enañin tōpar reputation in an Solomon. Jeḷā. Elōñ limen wain. En kar mour tok ñan rainin, 2020, wa kaṇe me rej kar mour tok, elōñ waan Solomon. Elōñ an waiter, elōñ an waitress, elōñ an swimming pool, jej ba wōt ejjeḷọk kar swimming pool, elōñ ilo Baibōḷ. Kwōjeḷā waiter im waitress rein ad, elōñ aer uniform, kōjeañ uniform ilo Christmas, eban lōñ ilo Baibōḷ. Ak ḷein Solomon, ekar kwaḷọk jet naan ko repālele, aolep men ko rej pād iuṃwin laḷ, rej men pata, otem pata. Amen. Kiiō ej kwaḷọk nōṃba 2. Im ij tōmak ke koṃ naaj bōke. Ej ba, bōk kapilōk jān ro jet. Āinwōt an waḷọk, ej ba, kwōn eọroñ naan in kapilōk ko joñan wōt aṃ maroñ, innām kwōnaaj jeraaṃṃan. Im ej bar ba, eḷaññe jab meḷeḷein ñe kwōjab kōṇaan, ekōṇaan wōt ke kwōjeḷā men otemjej, ej ba, innām kwōnaaj, ta ṇe? Jerata. Kwōnaaj jerata. Kwōnañin ke roñ aer ba juon naan, ruo bar eṃṃanḷọk jān juon. Rainin iar ba, iar riiti note eo ekein im ba, ruo bar eṃṃanḷọk jān juon. Im ba, baba, Anij ear kōṃṃan bwe en juon wōt bar. Im ikar, im rekar aikuj in kōmeḷeḷeiki. Ejjab meḷeḷein ruo bar. Juon, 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 juon. Ruo bar eṃṃanḷọk jān juon. Problem eo an 2019. Jekōṇaan wōt kōjerbal juon wōt bar. Kōjeañ ṃōk kōṃṃane ṃōk im kōjerbal ṃōk ta eo Baibōḷ ej ba. Ruo bar. Ak naan in me rej ba, eṃṃanḷọk jān juon wōt. Meḷeḷein juon wōt armej ej kōṃṃan pepe. Ejjab eṃṃan āinwōt ñe ruo armej rej kōṃṃane. Amen. Im kwōjeḷā jerbal in an Irooj ke, ej jerbal in ro doon. Ejjeḷọk one man army. Ejjeḷọk one woman army. Ej jerbal in ippān doon. Eñin unin an kōṃṃan meeting. Eñin unin an vote. Kōnke epād ilo naan kein an Irooj. Jen bar riiti ṃōk ej ba, kwōn eọroñ naan in kapilōk joñan wōt aṃ maroñ, kwōnaaj jeraaṃṃan. Meḷeḷein, bōk jān bar ro jet. Ej ba, juon bar bwebwenato. Iar roñjake bwebwenato in. Elōñ iiō remootḷọk. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki eo aō. Kwōjeḷā iar roñjake bwebwenato in. Ilo aō kōṃṃane katak in rej ṃōrōṃōrōm tok. Rerōm. Ij tōmak Jetōb ekōṇaan bwe kōjeañ en roñjake. Bwebwenato in ej kwaḷọk kōn juon jān eta. Im ejeḷā ta in jān eta. Ejjab janitor, Janeta. Janeta in ear roñ an ruo eṃṃaan kōnono ilo lobby eo an juon hotel. Im armej ro rej kōnono. Ak erro jitōñ juon blueprint. Janeta in ear kajjitōk ta eo erro ej kōnono kake. Im armej ro rekar kwaḷọk kadkadierro ilo aerro lōñḷọk kōn kadkad ko aerro, kōn wōnerro. Juon iaan ḷōṃaro ear kwaḷọk e engineering. Ḷeo juon ear kwaḷọk e, o, ña architect. Kōmeañ jeḷā ilo jerbal in kōṃṃan eṃ, armej rein ruo rekapeel. Kain eo me jikuuḷ ejeḷā. Janeta, ruo. Ḷōḷḷap, Janeta in. Janeta in ear kajjitōk ippāerro ta eo erro ej baj kōnono kake. Im erro ar kwaḷọk ke owner eo an hotel eo ekōṇaan kōṃṃane juon elevator. Im erro ej ḷōmṇake ia eo erro naaj drill e bwe erro en kōṃṃane shaft eo an elevator in ie. Im Janeta in ear juṃae ḷōmṇak eo aerro ilo an ba, eḷaññe kōjro naaj kōṃṃan roñ ilo floor kein im ceiling kein, buñalñal enaaj pād jake aolepen hotel in. Ijellọkin men in, hotel in enaaj kilōk iuṃwin jet wiik. Ejjab men in wōt. Enaaj kōṃṃan bwe en bōjrak deḷọñtok in ṃani. Meḷeḷein, eluuj. Ej bwe ke? Eñin naan eo an Janeta in ñan ḷōṃaro ro. Ri mālōtlōt rein. Ḷōḷḷap in Janeta in ear kalimjek meja ḷōṃaro in ilo an ba, etke kōjro jab kalōk kōṃṃane elevator ṇe tulikin hotel in? Enaaj waḷọk men kein. Jidik wōt kwōpej. Im enaaj eṃṃan an aolep reito reitak ilo aer wanlōñ, wanlaḷ im aluje peḷaak ko. Wōt, architect in, engineer in, raar roñjake Janeta eo. Im bwe ta ear waḷọk? Juon first class elevator ear kōṃṃan tulikin hotel eo. Ḷōṃaro raar ḷoor ta eo eoon in ej kōṃṃan āne riiti Jabōn Kōnnaan jebta 15, 22 eoon. Kōjeañ maroñ bar riiti ippān doon. Mejje. Ewōr ro naan in kapilōk ko joñoul an maroñ, etal wōt? Kwōnaaj jeraaṃṃan. Etal wōt? Eḷaññe jar, innām kwōnaaj jeraaṃṃan. Kwōjeḷā jet wōn aer pen aer wōnṃaanḷọk wōt. Rej jab kōṇaan ewōr ro jet. Im elōñ men ko renana. Rejaje ke renana rej kōṃṃane. Ri tōl im aolep member ro an eklejia eo an Jisōs Kraist, eḷaññe ewōr naan in kapilōk jān rein rūtto, kaṃṃoolol Irooj bwe elōñ rūtto ippān. Ij kōnono kōn rūtto ilo jerbal in. Im barāinwōt rūtto ro ad ilo mour. Jen eọroñ. Jen jab ba jen eọroñ. Juon iaan kappok ko jej iiooni āinwōt ri jerbal an Kraist, ej jab bōk naan in kapilōk jān ro jet. Ña ij tōmak, eñin tōmak eo bwe kwōn lukkuun juon ri jerbal eo enaaj kōtōprak juon jerbal eo eṃṃan wāween aṃ jerbal ilowaan ilo iiō in ekāāl, ej juon iaan kii ko kein bōk kapilōk jān ro jet. Jete iaami enaaj bōk kapilōk jān ro jet, ej ba amen. Ej ba jilu āliktata. Ej ba ij kajjioñ ettōr ilowaan awa kein ad. Juon, Anij ṃoktata. Ruo, bōk kapilōk jān ro jet. Jilu, jete pejak in roñjake en ba amen. Tiljek kake jerbal eo aṃ. Ro rej kōṇaan armej ro turuṃ ba, tiljek kake jerbal eo aṃ. Edik amieañ ba. Bar juon. Tiljek kake jerbal eo aṃ. 24 eoon. Jej lale ṃōk. 12 jebta ilo Jabōn Kōnnaan ko. 12, 24 eoon. Jej ekkatak jān juon ri tōl eo emālōtlōt. Ear kajjitōk bwe Anij en leḷọk ñan e mālōtlōt, kwōjeḷā ta unin? Ejjab bwe en likin Anij. Bwe en maroñ in tōl. Koṃ ej pojak in bōk jerbal in tōl ilo karōk an Anij. Epewi, wāween eo, likūt Anij ṃoktata. Kein karuo, bōk kapilōk. Kein kajilu, tiljek kōn jerbal eo. Jerbal eo Anij ej kūr eok bwe kwōn kōṃṃane ilo iiō in ekāāl. 12 jebta in 24 eoon, jemaroñ ke riiti ippān doon? Mejja. Eṃṃan, aṃ joñan meḷeḷe, enaaj kōṃṃan bwe kwōn juon ri kōṃakoko. Ilo ukok eo ṃokta. Pein ruwan enaaj erooj. Ruwan ej meḷeḷein kain in me ejjab lazy. Tiljek. Eniknik. Pein ruwan enaaj erooj. Ak ro rejowan naaj likūt er iuṃwin jerbal in kien. Armej ro rekabūroṃōj tata ej armej ro rej mour im ejjeḷọk kōttōpar im rej mour ñan er make. Errein armej ro rekabūroṃōj tata. Rej mour ak ejaje ta. Ejjeḷọk kōttōpar. Amen. Ejjeḷọk juon wūn rej loe. Ejjeḷọk juon men eṃṃan rej loe. Errein armej ro rekabūroṃōj tata. Ejjeḷọk rekar ḷōṇaktok im jide. Kwō jab jide. Bōlen rekar ba ñan eok ke kwō jide im waḷọk. Ejjeḷọk jide. Unin aṃ waḷọk, Anij eo ekar kwaḷọk. Amen. Ṃool men in. Amen. Unin aṃ waḷọk, ejjab kōn ke jide. Ewōr juon wūn, ewōr juon kūr ñan ña. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj aō lo kūr eo an Anij ñan mour eo aō. Emaroñ ejjeḷọk jabdewōt men ippa, ak ijeḷā ke ña ri jeraaṃṃan. Amen. Armej ro reṃōṇōṇō tata. Jibwe ṃōk. Tata. Rej armej ro ewōr juon aer jerbal. Im Anij ej kōjeraaṃṃan ro jet kōn er. Kwōn juon men in jeraaṃṃan ñan ro jet ilo year 2020. Anij bar āliji. Kwōn juon men in kōjeraaṃṃan ñan ro jet ilo year in ekāāl. Kwōn jab juon kakarmak ñan er. Jet iien unin an armej pen aer itok im jar ke, elōñ ri kakarmak. Elōñ kaamijak. Elōñ ṃōrō. Ekaamijak ḷeeṇ, lien ṇe ṃōn jar eṇ. Ia bwe jen jar. Anij ejjab, im ekar jab kōṃṃan eok bwe kwōn ri kakarmak. Anij ekar āik eok bwe kwōn ri kōjeraaṃṃan ñan ro jet. Amen. Jeḷā iaami āinwōt, en ba amen. Kwōn jab juon ri pālle rej ba stumbling block ñan ro jet. Kwōn erom juon men in kōjeraaṃṃan ñan er. Ejjeḷọk ej ba, ur unin aer etal im jar ḷe, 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 Ilo iiō in. Eṃōj iiō in wōt. Tọọl wōt aṃ mour, kwōn erom juon. Āinwōt ad ba, jāpe in jerbal an Anij. Jāpe in jerbal an Anij ejjab kapañpañ. Ej erom men in kōjeraaṃṃan. Amen. Ej juon channel in kōjeraaṃṃan. Ij ḷak ṃōj ak awa eo ad ej, awa eo ej kabōjrak. Jete kōṇaan bwe juon ri-ṃōṇōṇō en ba amen. Āinwōt aō ba, armej eo eṃōṇōṇō tata, ej armej eo ewōr juon an jerbal. Kwōjeḷā kwōḷak ukeḷọk ke? Kwōmaroñ jab tikōn, jet iien ej ḷōmṇak, rejjab kāālōt bwe ña in tikōn, Irooj eṃōṇōṇō eok. Ejjeḷọk juon eṇ Anij ej bōktok ñan lọmọọr, ejjeḷọk men eṇ ej kōṃṃane. Aolep ewōr kuṇaer ilowaan eklejia eo. Amen. Kwōmaroñ ri kabbokbok, juon in jerbal. Kwōmaroñ ri amen, juon in jerbal. Kwōmaroñ ri ruṃruṃ, juon in jerbal. Tiljek kake. Āinwōt ñan aṃ Irooj. Amen. Tiljek ejjab meḷeḷe in kwōj adetok jabōt ko, kwōj adetok, jabōt ko kwōj adetok. Ejjab āinwōt tiljek. Etan ṃōṇōṇō in jatiljek. Kōṃṃane ñan job eo aṃ. Kwōnaaj wanlaḷḷọk, wanlaḷḷọk. Āliktata rej kick out eok. Ebajjeet? Jatiljek. Saul eḷak jab pokake Anij, ej kick out eok. Eba, Samuel, eba enaaj būroṃōj kake. Ewōr juon eṃṃaan, eṃṃanḷọk. Ear juon naan jān juon eṃṃaan. Juon ri tōl an eklejia. Ear itok ba ñan rūkaki, kwōjeḷā naan. Ear juon eo ej bar kōṃṃan tikōn bwe ña wōt aō tar joñan ṃōk an. Imaroñ kain, imaroñ kain, imaroñ kain. Ear roñjake juon rūkaki in katakin. Rūkaki in ad, kaṃṃoolol Irooj, ej naan Irooj kūr. Ej ba kwōnañin ke lo juon jikin volleyball. Ḷein ej jibboñ ḷọk, buñ kajin ḷọk, kain ḷọk, kain ḷọk, ṃōk ro make tok bōḷọk. Ruo team rej ukkure ippān juon. Eḷaññe juon wōt eṃṃaan enaaj kōṃṃane aolep men kein. Ej men ej kōjake, ejjeḷọk eṇ ej ṃōṇōṇō naan eo, ej ba ewōr jidik jorrāān in kōmeḷeḷe eo. Ej ba ej kōjake ḷeḷe eo, ej obrak, ej bōḷọk, ej jiṃ, ej Jerbal in an Irooj ej jerbal in ippān doon. Jān ajri eṇ edik tata ñan armej eṇ eḷaḷḷap im lōḷḷap tata im rūtto tata, ewōr kuṇaer ilo eklejia. Kwōmaroñ jab tikōn kiiō, kwōmaroñ jab president kiiō, ak ewōr kuṇaaṃ. Kwōjeḷā ñe enaaj armej ro wōt, ejjeḷọk, ej ḷoor er, elukkuun naaj kōjak. Lukkuun naaj kōjak. Eḷaññe ña rūkaki eo ejjeḷọk member, rej ba, eklejia eo rūkaki eo zero member. Eṃōj naaj kōjak ke? Aolep ewōr aer part ilo jerbal in an Irooj. 11, 21. Jisōs ear ba, ro rej tiljek kōn men ko reddik, naaj kairooj er ioon men ko reḷḷap. Pukot juon jerbal, dim, tiljek kake, kōṃṃane ñan ke ededeḷọk. Ejjeḷọk unin an Irooj lewōj ñan eok juon jerbal ḷapḷap, ñe jerbal jiniñniñ eo kwōban. Eban lewōj ñan eok, eban. Kwōjeḷā jerbal in an Irooj ke, Anij ej bar promote kōj. Āinwōt ilo jikin jerbal kōn aṃ. Kwōḷak etal aolep Ṃande ñan Bōḷaide, kwō ṃōñā ñan iien, kwō jowaak. Ñe kar ña supervisor eo ba, next week, kwō wanlōñḷọk. Ḷoor raṇ wanlōñḷọk ke, eḷapḷọk kwō ban paycheck eo aṃ. Ebajjeet? Kwōnōknōk. Āinwōt an Jisōs ba, tiljek kōn men ko reddik, naaj kairooj eok ioon men ko reḷḷap. Jilu eṃṃaan, jilu Jisōs ekar kōnono kake er ilo juon parable. Ḷōṃaro in ruo rekar ilọk im koorḷọk talent ko aer. Ak kwōn ba ḷein juon eo ear jab koorḷọk talent eo an. Ej uwan. Master eo eḷak jepḷaaktok, eba joḷọk ḷōṇe. Ri jerbal ḷein enana. Ewōr unin an Anij kāālōt kōmij. Ej lōke kōmij. Im kwōjeḷā men eo eṃṃan jerbal in an Irooj kake. Anij ejjab kāālōt wōt kōj im ḷak etal jān kōj. Ej bōktok aolep tool in jerbal. Im e ej bar jipañ eok. Amen. Amen. Ej itok kōn Jetōb Kwōjarjar eo an. Eñin unin an Paul maroñ in kōṃṃane jerbal in. Kōnke ekar atartar jab ioon kajoor eo an, ak ioon kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Eḷaññe president, ḷa president im li president, im aolep li secretary, ḷa secretary, im aolep opiij ro renaaj atartar ioon Irooj. Anij emaroñ in men otemjej. Amen. Amen. Bōlen jet rej ḷōmṇak in ruo ṃōrā ko aer ilo iiō in. Amen. Kwōjeḷā ke jen armej eo raar ṃōrā. Bōlen ej karōk bwe bōjrak. Ak kwōj ḷōmṇak bwe kwōn bōjrak jān aṃ tariṇae. Bwe kwōn anjọ jān imminene ko renana. Kwōj ḷōmṇak ke bwe kwōn bōjrak jān aṃ ilọk ñan iṃōn jar. Ekwe juon lij aetoto. Bwijin kain ḷōmṇak jej kōṃṃane. Ñan aō bōktok jeṃḷọkin katakin an. Ear bar roñjake juon bwebwenato jān rikaki eo aō. Kōn juon ḷadik. Ḷadik in ekar ilọk ñan juon garage im ear kwaḷọk bwebwenato in ñan eklejia ilo Waimea. Ear ilọk ñan juon garage an juon mechanic bwe en kōjerbal taḷboon eo an. Ear dial juon taktō im kajjitōk, taktō, kwaikuj ke juon bwe en jek wūjwūj in turin ṃōṇe iṃōṃ, landscape. Ejeḷā ta in landscape. Ear bōjrak jidik. Ear kwaḷọk naan kein, o, ededeḷọk an juon jemān. Im ḷadik in kar bar kajjitōk, eju ke būruōṃ kōn jerbal eo ear kōṃṃane? Ebar kōttar jidik ilo taḷboon in. Im ear bar kwaḷọk naan in, o, eju būruōṃ. Ekwe koṃṃool sir, bye. Eñin. Bwebwenato in ṃool bwe en. Eḷaññe ear pojak bwe en juon jān garage eo an mechanic eo, mechanic eo ear ba ñan e, nejū, kwōj kappok aṃ jerbal. Ij aikuji juon ñan jek wūjwūj in turin ṃweo ṃō. Ḷadik in ear ṃōkaj im wañō, o, koṃṃool, ak ededeḷọk aō lo juon aō jerbal in jepjep. Mechanic in ear kajjitōk, ewōr aṃ jerbal? Āinwōt iroñ aṃ kajjitōk ippān taktō eṇ eḷaññe ekar aikuj jipañ. Ḷadik eo ear ettōñliklik. Im kwōjeḷā ta uwaak eo an, eñin uwaak eo an. Ña eo ij jerbal ippān taktō eṇ. Ij call wōt bwe in jañe eō make. Eṃṃan ke aō jerbal. 2019 ej pojak in jerbal. Kwōjeḷā elōñ iien ilo jerbal in an Irooj ke kwaikuj ipeḷ wōt eok make. Ewōr juon owner an jerbal in. Ñe kwō kajjitōkḷọk ippān eba, owner Jisōs, eju ke būruōṃ kōn jerbal eo kwaar letok ñan eō? Ekwe kajjojo iaad.